Berikut ini adalah 6 hewan endemik Indonesia. 1. Harimau Sumatera. Harimau Sumatera mempunyai corak loreng hitam yang lebih rapat dan bila dilihat secara seksama, motifnya menyerupai sidik jari manusia. Populasi harimau Sumatera diperkirakan hanya tinggal tersisa 400 ekor di alam bebas. 2. Badak Sumatera. Satwa langka ini merupakan spesies badak terkecil dan satu-satunya badak bercula dua yang ada di Asia. 3. Orang hutan. Di Indonesia ada 3 spesies orang hutan yang bisa kita temui, yaitu orang hutan Sumatera, orang hutan Kalimantan, dan orang hutan Tapanuli. 4. Gajah Kalimantan. Ada yang berbeda dari jenis gajah asal Kalimantan ini. Tubuhnya berukuran lebih kecil dari spesies gajah India. Dan bentuk gading gajah Kalimantan pun relatif lebih pendek dan lurus. 5. Burung jalak Bali. Burung ini disebut curik oleh masyarakat lokal. Ciri khas jalak Bali adalah warna putih di seluruh tubuhnya, kecuali pada ujung ekor dan sayap yang berwarna hitam. 6. Komodo. Komodo berasal dari Nusa Tenggara Timur. Komodo merupakan salah satu hewan purba yang sudah hidup sejak 4 juta tahun.